Wid tid i d-ittwalin TQ5, azul fell-awen. Tasgilt n wass-agi mačči d tasgilt, mačči d tadiwinit, d tiɣri neɣ un appel. Un appel i tallelt, i ufus n tallelt, acku yella yiwen akkenni n urgaz i yesɛan azal aṭas, aṭas di tmurt n Yiqbayliyen, d argaz i ixedmen aṭas i teqbaylit, i tmurt taqbaylit. Atan tura tewweḍ liḥala anda yehlek, yenṭer mliḥ, mliḥ. Akken i qqaren s tefransist, en toute urgence, il a été évacué en France, ɣer yiwen n sbiṭar di Amiens, d-izgan di Picardie, di Fransa. Taḥkayt-ines meqqret ciṭṭaḥ, maca ilaq kan ad teẓrem kiki tewzel, d akken yenṭer mliḥ, mliḥ, u yeḥwaǧ aṭas, aṭas afus n lemɛawna, d ulaqrar lukan ad s-nefk akk afus n tallelt i kunni ad ikkes weɣbel-agi fell-as. Ihi, bac ad nefhem d acu, nruḥ nsawel i tmeṭṭut-is, tama-ines i tella, akked yiwen gar imeddukal-is. Ihi, wigad-agi d inebgawen n lḥerma ay ilin yid-neɣ, maca d anwa-t urgaz-agi, ur k-iqqaren-as Bumendil Muḥend Arezqi, d yiwen n urgaz i wen-d-nniɣ, aṭas i yexdem, ur zmireɣ ad wen-d-ḥkuɣ kullec s telqayt, acku tzemrem ad tafem annect-agi d yiwet n teɣri i d-tga yiwet n tidukla tafransist tamaziɣt neɣ association franco-berbère de l'Écho, i d-ixedmen yiwet akkenni la cagnotte, qqaren-as Leetchi, tzemrem ad tt-twalim, ad tt-twalim akka ddaw l'écran-agi-nwen. D akken ilaq-as absolument ad nejmeɛ yiwet n ssuma n udrim i wakken ad iqabel yakk sbiṭar anda akka i yettdawi akka di Amiens, di Picardie. Muḥend Arezqi Bumendil, smenyafeɣ mačči nekk ad d-ihedṛen fell-as, ɣas ulamma di la cagnotte-agi, di l'appel-agi, di tiɣri-agi, ad tafem yakk ttfaṣil, u daɣen i ttfaṣil-agi ad s-nɛiwed akked tmeṭṭut-is tura akked umeddakel-is. Ihi, inebgawen n tesgilt-agi, d tameṭṭut n Bumendil Muḥend Arezqi, d Ḥuriya, akked yiwen gar imeddukal-is i ken-d-nniɣ, d yiwen n wudem i tessnem, twalam-t-id, d argaz asertan, daɣen d argaz aduklan, iqeddec di tdukliwin, wagi d Muḥend Heddak. Ihi, ad sen-iniɣ i Ḥuriya tazwara, azul fell-am a Ḥuriya. Azul fell-awen a Racid. Azul akk tid akk i d-yesmeḥsisen i ɣ-d-yettwalin. Nekcem-d akk ncallah ixxamen-nsen s lxir d rrbeḥ, d talwit. Madame Bumendil, Massa Bumendil, tameṭṭut Muḥend Arezqi Bumendil. Voilà. Donc, usiɣ-d Fransa, wwiɣ-d argaz-iw akken ad ilawi. Taswiɛt safar yis-neɣ, xaṭer nɣil din din ad ilawi, ad nuɣal s ixxamen-nneɣ. Fkan-aɣ-d 15 n yum lviza, xaṭer ṭṭbibat ilawin, yenna-k 15 n yum ad ixdem l'opération, ad inejmaɛ s axxam. Ad yernu 15 n yum pour la cicatrisation, ad iḥlu, ad yuɣal s axxam. Newweḍ-d ar dagi, taswiɛt mačči akken i tella. Argaz ṣubb lḥala-s, ṣṣeḥḥa-s tṣubb cwiya. Aṭas, mačči cwiya, aṭas. Donc, gumman ad t-opéren pour le moment, nnan ad d-terfed iman-is. Seulement, ameɛna ilaq ad iqqim i sbiṭar, ilaq tura ara nettraǧu, donc, tessaker yis-neɣ teswiɛt, mačči akken ngmen i nufa. Newweḍ-d ar dagi, donc, voilà, nsutur di leḥbab akken ad ɣ-d-ɛiwnen, xaṭer taɛkumt bezzaf teẓẓay. Ulac wi s-izemren, ulac la couverture sociale dagi. La couverture sociale-nneɣ Lezzayer. Deg wasmi d-yekker i Lezzayer i ixeddem, ikutizi i Lezzayer, ixdem i Lezzayer, kulci, ṣṣeḥḥa-s, ddunit-is, lḥayat-is, yefka-tt akk i tmurt n Lezzayer. Tura ass-agi nusa-d ar dagi, donc, leḥbab-nneɣ akk, kan win acu yezmer iɛawen-aneɣ. Illa l'association-agi franco-berbère. Voilà, Garura. Tɛawen-aneɣ, tefka-yi-d afus, tenna-k ad nefteḥ la cagnotte-agi Leetchi. Tura d tagi, la cagnotte-agi Leetchi, d tagi nebɣa ad tt-nessiweḍ akk i yimdanen, i wakken ur d-qqaren ara ɣas nniḍen ur nesli ara yis, neɣ ur ɣ-d-nnim ara, lukan sliɣ, lukan ad yaweḍ le 31 décembre, ad teɣleq la cagnotte, xilla ɣer yiwet n gar ifassen-is, ad s-yini, ah, lukan sliɣ, lukan sliɣ. Tura tagi daymi d-nsawel, nsawel di Fransa, nsawel di Lkanada, i la communauté-nneɣ irkelli, leḥbab-nneɣ, imawlan-nneɣ, i Leqbayel, anda ma llan, i ddunit kamel, xaṭer la cagnotte-agi Leetchi, c'est international, ur tesɛi ara lɛib, ur tesɛi ara, ttemɛawanen imdanen. Ass-agi fell-i, azekka fell-ak, a bnadem. Akken qqaren Iṛumyen, ça n'arrive pas qu'aux autres. Ça peut nous arriver irkelli à n'importe qui. Donc, Taɛkemt teẓẓay ɣef yiwen, ad tifsus ɣef aṭas. Voilà acu bɣiɣ ad d-iniɣ i leḥbab. Tanemmirt a Ḥuriya, uqbel ad d-uɣaleɣ ɣur-m, akken ad d-tefkeḍ ttfaṣil ɣef liḥala-agi n Muḥend Arezqi sanga tewweḍ, a wi yufan tura nruḥ s inebgi wis sin, wagi d Aḥmed Haddag. Aḥmed Haddag d yiwen n urgaz akkaki i nettqadar d tsertit, yelḥa daɣen amecwar aṭas, ama di l'RCD, ama di l'MAK, u daɣen d ameddakel n Muḥend Arezqi, d ameddakel n Muḥend Arezqi Bumendil, yelḥa-d yid-s amecwar daɣen, myussanen. Ad s-iniɣ i Ḥmed Haddag, azul fell-ak a Ḥmed. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt imi ɣ-d-tefkiḍ ameslay, i wakken ad d-nerr i tiɣri n Massa Ḥuriya Bumendil i d-yessawlen ar wafus n tallelt. Di tegnit-agi ideg i Muḥend Arezqi atan yenṭer mliḥ, ilaq ad nili ar yidis-is. Aḥmed, ma ulac aɣilif, bac akken i wid i ɣ-d-yettwalin akkaki, ad sɛun akkaki tikti ɣef Muḥend Arezqi d anwa-t, kečč telḥiḍ yid-s amecwar, tessneḍ-t mliḥ mliḥ, wi yufan ad teḥkuḍ amecwar-is, ilul deg useggas n 55, akkenni yelḥa-d akken amecwar akked ukabar n l'FFS, ad smektiɣ kan d akken yella d amazzan, xali kan ur ttwakkset ara tefranin-nni n 91, yella qrib ad iɛeddi d amazzan, neɣ un député n ukabar n l'FFS di tallit-nni n 91, après yuɣal, daɣen yuɣal d amazzan n ukabar n l'RCD, le mandat-nni i d-yernan mbeɛd. Akka, wi yufan ad d-teḥkuḍ akka amecwar-is bac kan ad t-issinen wigad i ɣ-d-yettwalin. Ihi di tazwara, uqbel ad kecmeɣ ɣer umecwar n Muḥend Arezqi Bumendil, ad iniɣ azul d aḥmayan i Leqbayel-nneɣ i yettidiren di tmurt n Lkanada. Ad iniɣ azul d aḥmayan i yal wa neɣ yal ta ara d-isellen, ad d-iwalin tadwilt-agi. Leḥbab-nneɣ akken ma llan, imeddukal, wid aɣ-d-iwalin, ad sen-iniɣ azul d aḥmayan. Ad iniɣ i Muḥend Arezqi Bumendil, ad s-d-yefk Rebbi ccfa. Ad s-iniɣ ur ttagad, aql-aɣ yid-k, ur telliḍ ara weḥd-k. Ad nexdem tazmert-nneɣ i wakken ad neɛreḍ ad k-nɛawen ad teffɣeḍ si tegnit-agi qerriḥen ideg i tettidireḍ akka tura. I Muḥend Arezqi Bumendil, nekkini ssneɣ, meḥsub ssneɣ Muḥend Arezqi Bumendil amdan. Ssneɣ Muḥend Arezqi Bumendil ameɣnas, le militant. U ssneɣ Muḥend Arezqi Bumendil aneɣmas, le journaliste. Axaṭer mačči yiwen i yellan deg-s, aṭas i yellan deg-s. Uqbel ad t-issineɣ akkagi s timmad-is, lliɣ qqareɣ iḍrisen i d-yettaru deg ijernanen, deg yeɣmisen, aṭas n yeɣmisen di Lezzayer i yettaru. Yeɛni nezmer ad d-nini c'est l'une des plus belles plumes des journalistes algériens, di tallit-nni ideg i t-ttabaɛeɣ nekkini deg uɣmis. Après, yeḍḥa-d en 1995, di lweqt-nni n les élections présidentielles di Lezzayer, anda d-ibedd Saɛid Saɛdi, Neḥnaḥ, Zerwal akked Bukruḥ. Muḥend Arezqi Bumendil, yuɣ lḥal, yejbed-d iman-is si le FFS. Xaṭer netta, akka am nekni, son combat, il est démocratique, culturel, mais aussi, il a aussi un côté anti-islamiste, akka am nekni. Yeḍḥa-yas-d umgarad akka akked le FFS di tallit-nni, axaṭer tecfam-d le FFS, Ayt Ḥmed imlal akked Yafik Cumar-agi di Sant'Egidio, Muḥend Arezqi Bumendil ur s-yeɛǧib ara lḥal, yejbed-d iman-is s tezdeg, yuɣal iqerreb-d ar ɣur-neɣ, le RCD. Nekni, yeɛni, nefṛeḥ mliḥ, mliḥ imi d-newwi yiwen wergaz am wagi, axaṭer yezmer ad ɣ-d-iɛawen s waṭas. Nexdem nekk yid-s daɣ di les élections présidentielles n 95, di le comité de campagne n Saɛid Saɛdi. Cfiɣ kan asmi ɛeddant tefranin-nni, tameddit-nni, dɣa d netta akked nekkini i yettuceggɛen ar la chaîne 2, ar la radio n teqbaylit, i wakken ad d-nemmeslay ɣef tefranin-nni s yisem, yeɛni, le candidat yakk dinna, s yisem n Saɛid Saɛdi. Dɣa seg yimir-nni, meḥsub, yeɛni, teqqim-d akkagi tdukli gar-aneɣ, nettemsefham mliḥ mliḥ. Muḥend Arezqi Bumendil, c'est un brave homme. Ufiɣ-d deg-s, yeɛni, la générosité d bnadem, yeɛni, i izemren ad k-yefk lvista-ines ad yeqqim i usemmiḍ, ad k-tt-id-yefk i keččini ad tt-telseḍ. Aṭas n leḥwayeǧ i d-ufiɣ cerken-aneɣ, il y avait beaucoup de points communs gar-i akked-s. Le point commun déjà de base, di tazwara, irkelli, ilaq ad d-nini belli di tudert-nneɣ, di temẓi-nneɣ, netta yebda, akken ɛawed i nebda lakul, netta yebda ar 11 n sna, akken i bdiɣ ula d nekkini, ar 11 n sna. Iseggasen-nni imezwura n temẓi-nneɣ, nesɛedda-ten akk i teksawt, nekkes ixerfiyen, tiɣeṭṭen, armi d nuɣal, bon, neffeɣ-d isennanen, neɛreḍ ad nrattrapi le retard i ɣ-tefka ddunit. Umbeɛd, wwḍent-d les législatives n 97, dɣa ibedd-d di la liste akked le RCD. Nekkini dɣa, di tallit-nni, lliɣ d le directeur de campagne ines di la région n Tigzirt. D acu yeɛni i yezmer bnadem ad t-id-yini, axaṭer les élections yeɛni weɛrent, mačči d akabar kan, ttmuqulen medden, ttmuqulen amdan, ttmuqulen laṣel n umdan, ttmuqulen awal n umdan amek i iga. Sa di Tegzirt, Muḥend Arezqi, en 91, ibedd-d déjà dinna, di la circonscription-nni akked le FFS. Iɛedda, yeɛni, haut la main, premier tour, iɛedda. Umbeɛd, akken teẓram, les élections ḥebsent. Il y a eu l'arrêt du processus électoral. Dɣa ur iɛedda ara. Et en 97, ibedd-d akked le RCD dans la même circonscription, normalement, yeɛni, ma txedmeḍ leḥsab-ik, ay amdan, ad s-tiniḍ non, c'est une mauvaise stratégie. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad tesbeddeḍ yiwen i d-ibedden deg yiwet la circonscription, que le FFS, umbeɛd, quelques années après, ad t-tesbeddeḍ avec un autre parti, et ça va pas marcher. Mais netta yenna-k non. Yenna-k nekk tteklet fell-i, nekk ttekleɣ ɣef lɣaci, lǧiha-nneɣ, ssneɣ-ten, ssnen-iyi. Donc, je m'engage ad beddeɣ di lǧiha-nni. Bon, ibedd di lǧiha-nni. Neɣ nekkini, j'étais son directeur de campagne. On avait fait un trio. On avait fait un trio, lliɣ nekkini, yella dɣa Muḥend Arezqi Bumedyen, d netta i d akandidat, yella Busɛad Budyaf, ad t-idker Rebbi s lxir. Donc, nexdem un trio, cfiɣ kan, nniɣ-as nekkini, je suis directeur de campagne, ma l'exigence-inu tamezwarut, nekkini bɣiɣ deg isaragen ara nexdem, di les conférences akk ara nexdem, di les meetings, ur ḥwaǧeɣ ara akk ad yili wawal n trumit neɣ n tmeslayt nniḍen, ma d i yellan nesɛa di teqbaylit. Ad nruḥ ar Iqbayliyen, donc ilaq ad sen-nemmeslay s teqbaylit. Yenṭeq-d Muḥend Arezqi yeḍsa-d, yenna-yak nekkini, yenna-yak nekk zemreɣ. Yenna-yak wali kan akked Busɛad Budyaf ma ad yeqbel neɣ ur iqebbel ara. Xaṭer netta, Dda Busɛad, yeɛni, ad t-idker Rebbi s lxir, d argaz lɛali, mais iḥemmel ad yemmeslay s trumit. Iḥemmel. Ben, yedda-d yid-neɣ, nexdem isaragen, acek-iten. Lɣaci ferḥen. Yerna après, nettili dinna di Mizrana, tameddit, di l'hôtel. Alamma d 1 n ṣṣbeḥ, d 2 n ṣṣbeḥ, ur yeggan ara. Ad yettqabal lɣaci, ad d-yettasen ad t-walin, surtout wid i d-yettasen ad t-walin, d les militants du FFS, axaṭer quand même nnuɣnin imi ten-yeǧǧa. Ttasen-d ad s-hedren akkagi ar tmeẓẓuɣt. D acu i s-qqaren? Qqaren-as, bon, ur nefriḥ ara imi ɣ-teǧǧiḍ, c'est le FFS, mais nekkni nḥemmel-ik, nvuṭi fell-ak iḍelli, nvuṭi fell-ak ass-agi. Donc, yeɛni, c'est quand même un exploit. C'est un exploit. Il a été réélu dinna di Tegzirt. Haut la main aussi, lɣaci. Isaragen akk i nexdem, neɣ les meetings akk i nexdem, di leɛmer i d-ruḥen lɛibad, yeɛni, ad t-id-regmen, neɣ ad t-id-neɛlen, neɣ akka, neɣ ḥaca awal aẓidan, ḥaca awal n talwit i yellan. Tigad i tura meḥsub ayen yeɛnan uqbel ad t-issineɣ nekkini, uqbel ad d-iban akkagi ar tsertit, uqbel ad naf, yella déjà d anelmad di Bumerdas. Ay ɛawed yuɣal seg unelmad n Bumerdas, yuɣal d aselmad dinna di Bumerdas. D acu i yezmer ad d-yini umdan, c'est qu'il a, en 1976, netta akked kra n yimeddukal-is, gar-asen, bon, Akli Derwaz akked Rabeḥ Muzarin, Dda Rabeḥ, ad t-idker Rebbi s lxir, Akli Derwaz, ad t-idker Rebbi s lxir, nekk kan i ffɣeɣ fi cfiɣ. Xelqen-d un comité umi qqaren le MPRS, le Mouvement pour le Renouveau Culturel. Déjà en 1976, dinna di Bumerdas, qedcen i wakken, meḥsub, tamaziɣt ad tuɣal ad tesɛu amkan-is di Lezzayer. Donc, yeɛni, voilà, si tazwara kan i d-yeffeɣ ar umennuɣ, ama d ayen yeɛnan idles, ama d ayen yeɛnan tasertit, ama d ayen yeɛnan akk lḥaǧa akka izerfan n umdan. Sur le plan humain, amdan tura Muḥend Arezqi Bumedyen, nniɣ-ak-d, c'est un brave homme. Mi ara t-yissin umdan, ur yezmir ara kan ad yuɣal ad iferq yid-s. Axaṭer nniɣ-ak-id ul-is, il a la main sur le cœur. Ur t-yettɣaḍ lǧib-is, ur t-yettɣaḍ lweqt-is. Ayen i tessutreḍ ar ɣur-s, ḥaca d ayen umi ur yezmir ara, ara k-id-yini kan ur zmireɣ ara. Wamma ayen akk umi yezmer, Muḥend Arezqi Bumendil, nekkini, seg wasmi t-ssneɣ, ufiɣ-d meḥsub, yeɛni, d amdan i d-ikkan nnig wiyaḍ. D lɛib ad d-yini bnadem akkagi belli ulac win i d-ikkan nnig wiyaḍ, mais ɛla ḥsab n wakken ttwaliɣ nekkini, xulḍeɣ imdanen, ssneɣ imdanen, mais akkagi, Muḥend Arezqi vraiment yuklal, yuklal, yuklal afus n tallelt, yeɛni mačči d kra. Asmi yella yezmer, ulac win ur iɛawen ara, ulac win umi ur d-yefki ara afud. Ass-agi tura atan yeɣli di tezmert-is. D lwaǧeb fell-aneɣ, d ulaqrar fell-aneɣ ad nbedd ar ɣur-s s wayen umi nezmer. Ur yezmir ara bnadem ad yexdem awezɣi, meɛna ayen akk umi nezmer ad t-nexdem, nekkini aql-i ad d-greɣ tiɣri. Ama d imeddukal-iw, ama d imeɣnasen-nneɣ, ama d Leqbayel-nneɣ yettidiren di yal tama n ddunit, ugad akk ay isellen s temsalt-agi n Muḥend Arezqi, ssarameɣ i wakken ad ɣ-d-fken tameẓẓuɣt, ad rnun ad ɣ-d-fken ul-nsen, xaṭer sincèrement, nekkini seg wasmi akka sliɣ lehlak-agi-ines, zemreɣ ad d-iniɣ belli ulac iḍ i ṭṭseɣ s lekmal-is. Voilà, di tazwara, d acu zemreɣ ad d-iniɣ, Racid a gma. Après, umbeɛd, ma yella kra n usteqsi, ay t-id-tefkeḍ akkagi srid, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal. Tanemmirt a Ḥmed, ad d-uɣaleɣ ɣur-k akka i d-tenniḍ, tiɣri-inek d tiɣri-nneɣ, a wi yufan ad nɛawen Muḥend Arezqi Bumendil, akka i t-id-yenna Ḥmed, di tudert-is yezga yettɛawan, u tura neḥwaǧ-aɣ, a wi yufan ad t-nɛiwen, ihi d tagi d tiɣri daɣen-nneɣ, i wakken ad d-tefkem afus n tallelt, akka i d-tettwalim akka seddaw l'écran-agi, amek i tzemrem ad tɛiwnem. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer tmeṭṭut-is Ḥuriya. A Ḥuriya, nesla Si Ḥmed yeḥka-d amecwar-is, Muḥend Arezqi d argaz asertan, d argaz d aneɣmas, journaliste, d argaz ameɣnas, militant. A wi yufan tura, qbel ad nruḥ s iseqsiyen par rapport à lehlak-agi-ines, ad d-nerr kan ciṭ abruy kan si tudert-is, neẓra d akken Muḥend Arezqi d win ilulen di 10 yunyu 55 di taddart n Tariḥant i d-izgan n At Wagnun. A wi yufan ad d-teḥkuḍ akka ciṭ akka ɣef tudert-is, asmi kan, seg wasmi ilul akka i t-tessneḍ, qbel ad nruḥ s iseqsiyen nniḍen, ma ulac aɣilif. Voilà. Donc, Muḥend Arezqi Bumendil, nekkni ɣur-neɣ qqaren-as Muḥ Arezqi, i s-qqaren i taddart. Tawacult tsertit qqaren-as Muḥend Arezqi. Tawacult lxedma-s, la profession-ines qqaren-as Rezqi. Axaṭer i Bumerdas, il y a des Kabyles, il y a des arabophones, des kabylophones et tout. Donc, c'est plus simple de l'appeler Rezqi. Une anecdote comme ça, nekkini nella nezdeɣ i Bumerdas, toujours i Bumerdas, din i ixeddem, din i nesɛa axxam i nesɛa, i d-nṛebba arraw-nneɣ, i d-nesɛa arraw-nneɣ. Ihi, akka leḥbab-nneɣ, alors, à l'époque, les années 80, yella téléphone. Le fixe, les réglages, il n'y avait pas le portable. Mi ara d-siwlen lɣaci, alors win yessen, yettak-as tilifun-is. Xaṭer ayɣer, c'est un syndicaliste, c'est toujours été un militant et tout, tout, donc ssawalen. Alors, ttaɛqaleɣ, ma d-yini, allô, Muḥ Arezqi ata da, fehmeɣ la famille, d lɣaci Ṭriḥant, n At Wagennun, d imawlan. Mi ara d-sinin Muḥend Arezqi, fehmeɣ c'est la politique. Mais mi ara d-inin Rezqi, fehmeɣ c'est ses amis, ses collègues, tout ça, donc des gens de Boumerdès. Voilà, comme ttaɛqaleɣ, j'essaie toujours d'avoir un à peu près à qui j'ai affaire. Voilà. Donc, yekker di Tṛiḥant, qqaren-as Taṛiḥant, taɣiwant n Bujimaɛ, la daïra n Tigzirt. Voilà, dinna d'ailleurs i iɛedda sin iberdan député. Mais i temẓi-ines, bon, ur t-ssineɣ ara. Il paraît que on a été dans la même école, mais je le connaissais pas. Ur t-ssineɣ ara. Il me connaissait, yefhem qui j'étais. Nekkini, teẓriḍ amek, les filles, les garçons, ça se mélangeait pas. Les années 60, ça se mélangeait pas. Donc, je le connaissais pas. Moi, j'étais toute timide de côté. Mbeɛd iɛedda lweqt, mbeɛd après, cwiya i d-iḥekku akkagi, netta, il a toujours été syndicaliste. Bon, iban, donc, déjà, qqaren-as yezga, il se demande pourquoi il est contre l'ordre établi. Il était contre jusqu'à présent. Ayɣer? Lḥaǧa, ayɣer? Comme ça, c'est pas comme ça, c'est comme ça. Voilà. Ma ɣer temẓi-s, akken i d-iḥekku, bon, daxel d mmi-s igellil, akka, ikess, ikcem ara l'école zik, armi d 11 n sna i yekcem ar l'école, mi yeḥrec, yefka-yas Rebbi aqerru, yeḥrec. D'ailleurs, le texte-nni yellan deg Litchi, ça retrace un peu urkelli, lḥayat-is urkelli. Il est étudiant, il était syndicaliste des étudiants, il était dans le comité, président du comité des étudiants. Et c'est lui qui aura quand même, c'est le même à l'INIL. Boumerdès, était à l'INIL. Il était étudiant, il y aura enseignant dinna. Mais enseignant dinna, kif kif, encore syndicaliste, ikemmel yekcem le syndicat, toujours d akafeḥ, toujours d anaḍal, amek ara d-iniɣ, toujours d ṭṭrad, toujours, d'ailleurs, ur t-nessin ara mliḥ deg uxxam, Allah, arraw-is ma ssnen-t mliḥ. On peut pas dire que, parce qu'il se donne entièrement, soit lxedma-s et à son militantisme. Nekkini mi leḥqeɣ le mouvement, il a, yekkes le mouvement. Asmi leḥqeɣ ɣur-s, parce que c'était en 96, nekkni on s'est marié en 80. Donc, yenna-yi-d ẓriɣ akkagi, les amis, Derwez, akka, mais sans plus. Mais là, il était, yebda le syndicat avec les enseignants. Et il en a passé, il en a passé, yesɛedda, yesɛedda, tabaɛent, il a enfilé, et yelḥeq, iwala Boumediene. C'était à l'époque, taswiɛt n Boumediene, ẓran-tt akk medden. Yelḥeq le mouvement-ines syndicaliste, yesselḥeq tiɣri-ines n lḥala n les enseignants, lḥala n l'institut, yesselḥeq-itt armi d le président. Mais semḥ-iyi, ad uɣaleɣ ɣer deffir cwiya. En tant qu'étudiant, yexdem un grand mouvement, xedmen des grèves très, très suivies. Ça a touché même les autres instituts, mačči ḥaca win-is, wakken ad yelḥeq imaren, Boumediene les a convoqués. Les comités des étudiants a été invités. Donc, ruḥen, ur ẓriɣ acḥal i kksen, mačči aṭas, il les a reçus. Mais quand même, teẓriḍ amek, ulac acu ara d-nini. Ilḥeq-d mbeɛd, isellek leqraya-ines, yuɣal, ils l'ont appelé. Iɣil ur t-qebblen ara, il n'a même pas osé ad yeḍleb la demande, yexdem la demande, sachant qu'il était trop virulent en tant que syndicaliste des étudiants. Et quand même, sawlen-as parce que c'est un bon élément. Ẓran, quand même, yezmer, il est capable, il a toujours été à la page, yeḥrec. Il était enseignant, yekcem encore le syndicat des enseignants. Il défendait les enseignants. Lḥemdullah, ḥemmlen-t akk medden, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ fell-as. Tina, ḥwayeǧ-nni xilla, xilla i yellan, xilla icerken, xilla, quand même, baba-s n warraw-iw. Voilà. Tura, a Ḥuriya, tanemmirt akka i t-id-tessammeḍ, i t-id-yessam Ḥmed, d argaz yellan yettili dima ɣer tama imeɣban, ki teqqareḍ yekkat ɣas ɣef izerfan n yixeddamen, syndicaliste, u yettɛawan aṭas, aṭas. Tikkelt nniḍen ad t-id-ɛawdeɣ, d ulaqra ad t-nɛiwen tura d nekkni, yewweḍ-d lweqt-is i wakken ad s-nefk afus n tallelt, i usmiti daɣen, atan twalim la cagnotte ukessar, tewweḍ azal n 20 000 euros. Acu kan, tujjya-ines di sbiṭar n Amiens iḥwaǧ azal n 100 000 n euros. 100 ma mačči akter, voilà. 100 ma mačči akter. Amek? Oui. Neɣ akter, 100 neɣ akter. Voilà. 100 neɣ akter, akter n 100, 100 tasawent. A Ḥuriya, acu iɛeǧben di l'appel-agi, tiɣri-agi yellan di Litchi, d akken tefkam-d, ttfaṣil, détail, parce que xaṭer bac akken ur ileḥḥu ara wawal, amek i d-yufa iman-is di Fransa, iruḥ si tmurt-agi, tekcem les détails, amek i d-yewwi lviza, amek i t-accompagniḍ, akken i t-id-yenna Ḥmed, d ulaqrar ad nessefhem ccɣel-agi s teqbaylit, yuɣal kullec s tefransist, wigad i ɣ-d-yettwalin, TQ5 c'est une télévision n teqbaylit, ad tfehmeḍ amek akka i d-tusa, un avion spécial, iruḥ si tmurt alamma d Amiens, ttfaṣil amek i d-tewwim lviza ɣer taggara. Yelha akkenni ad tt-issinen Yiqbayliyen. Ḥku-tt-id, ma ulac aɣilif. Voilà. Donc, asmi yehlek, mi t-id-yebda à peu près, ur nerra ara deg-s, nniɣ-ak yebda-t-id vers le février 2020. Ikerreḍ akka deg taɣect-is, ur nerra ara deg-s, rien du tout, nniɣ-as les aphtes. Yettlawi, yettlawi ar ṭṭebbat, ṭṭbib, mi s-d-yefka un traitement, ad t-isellek, ad yuɣal, ur yeḥla ara, ad yuɣal. Ad s-d-yefka un autre traitement, ad yuɣal. J'ai fait un, il y a ddwa ulac dihin, j'ai fait un appel akkagi sur Facebook avec les amis, wwin-as-id si Fransa. Je commence à s-iniɣ winna ad k-ibarek Rebbi. Sur Facebook, il me connaît, je le connais, iceyyeɛ-iyi-d ddwa-nni, kif kif, c'est la même chose, yeḥla ara. Vers le mois de juin, on a commencé, nebda din i ffɣen leɛqel, parce que iban-as-d gumma ad yeḥlu et tout. Et syin ixdem, ṭṭbib-is yenna-as tura a gma ad truḥeḍ ɣer l'ORL, ɣer les spécialistes, nekkini iɛedda-yi ccɣel, ur zmireɣ ara i wannect-agi. Mi iruḥ ɣer l'ORL, l'ORL yenna-as, ben, ruḥ ad txedmeḍ la biopsie. Dagi ara k-d-iniɣ, ruḥ xdem la biopsie, icukk-it, iwala, donc l'ORL, quand même, c'est un spécialiste. Et mi iruḥ ixdem la biopsie, yeffeɣ-d, c'est une tumeur, qqaren-as un carcinome. Ass-nni ma mi nruḥ pour les résultats deg laboratoire. Wwiɣ des résultats-nni, ddiɣ akid-i, yewwi un ami. Nruḥ ar spécialiste, newwi les résultats akken i ɣelqen, nruḥ ar spécialiste. Ibedd-d couloir, akkagi, de la clinique-ines. Yenna-k, madame, votre mari a un carcinome. Nniɣ-as ur fhimeɣ ara. Je suis pas du dos, mačči d, ur lliɣ ara d taṭbibt, ur ssineɣ ara acu d carcinome. Yenna-k c'est un cancer. Xeẓreɣ ɣer igenni, ya Rebbi ameɛzuz. Qid-iyi, ya Rebbi ameɛzuz, ad k-ɣaḍeɣ. Refdeɣ-d, nniɣ-as, mazal ileḥḥu ussan-nni, yebda yeṭɛaf, mazal ur isett ara. Ffɣeɣ-d. Nniɣ-as, on va faire, ad nwali acu ara nexdem, yefka-yas tabrat, yenna-as ad truḥeḍ ɣer sanatorium, ad tebduḍ la chimio, ad twaliḍ l'oncologue. Et donc, il l'a orienté vers l'oncologue. Et syin nruḥ ar l'oncologue-nni. Entre-temps, on a changé de laboratoire. Neḍmeɛ, nenna-as ahat d lekdeb. Nruḥ un autre ar Alger, nenna-aɣ-d akk yelha, yelha, nruḥ ar Alger. 2 jours, 3 jours, terra-yaneɣ-d leqrar. Alors qu'amezwaru iɛeṭṭel 15 jours, rnan armi nḥerres. Ɣiwlet, ɣiwlet, parce que yettaẓ, ur itett ara, ilaq nɣiwel. Umbeɛd nuɣal ar Alger. 3 jours, 4 jours, yuɣal-d le résultat bien détaillé. Effectivement, c'est un carcinome qui demande des, yeḥwaǧ adawi ameqqran. Amek ara nexdem? Ad nruḥ ar, bon, bien sûr, nruḥ nessekr-it l'oncologie, newwi-t encore maxillofacial, sanatorium, syin bien sûr l'oncologue et tout et tout. Umbeɛd le chirurgien mi iwala les analyses et tout, yenna-k ur zmireɣ ara ad t-opériɣ a madame. Dinni ffɣen leɛqel. Daɣen amek ur yettopéri ara ɣer sbiṭar, safi mazal ad iḍul, amek ara nexdem yid-s? Amek, amek? Nḥewwes ad t-id-nawi ar dagi. Ara nettazzal, ara nettazzal, wa ɣ-d-yini, bon, ad ɛeddiɣ ɣer ministère, kul yiwen acu ara ɣ-d-yini, nruḥ ɣer ministère, nruḥ ɣer l'ambassade, nettraǧu. Armi ulac, yiwwas iman truḥ yelli tɛetteb yelli s yiman-is, s timmad-is. Truḥ ar l'ambassade de France. Tenna-yas, ad ɣ-tefkem le visa urgaz-agi, neɣ amek ara nexdem? Yenna-yas, ulac a gma, weltma, ulac le visa touristique, ulac. Il n'y a pas de visa touristique. Llan les visas pour les études, visa d'études, nesɛa un service visa pour le regroupement familial, mais le visa touristique, ulac, xaṭer ɣelqent les frontières algériennes. Aucun avion ad yetteffeɣ, à part wid ara yawin wigi, les touristes, non. Donc, impossible. Ad s-iniɣ i madame amek ara nexdem, entre-temps, nnan-aɣ-d, il y a un avion. Yettruḥu ɣer, yettawi ḥaca les cas-agi, des malades. C'est donc médicalisé, ad yeddu le médecin, réanimateur, akked le malade, l'accompagnateur, et puis les pilotes, deux pilotes. Vous, acḥal? 300 millions de centimes. Ansa ad ten-id-tekk? Amek ara xedmeɣ? Walaɣ argaz-iw iḍaɛ, yessetara. Lukan yessetara yerfed iman-is, yessetara deg uqemmuc-is, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ axxam deg yessawaleɣ. Ur ɛniɣ, ur ken-i wigi ɣ-d-ittwalin. Amek ara xedmeɣ? Ur yessetara, yebda ɣer iṭɛaf, le sérum et tous les jours. Ur neẓri ad nazzel ar ṭṭebbat, ur neẓri ad ten-dawi netta deg uxxam, ur neẓri ad nazzel à les papiers. Azzel awi-d, ḥewwes-d. Bon, leḥbab, la famille, ur kulli, nnan-d aql-aɣ sya, ad wen-ibarek, ad sen-ibarek Rebbi, aql-aɣ sya, kra win yellan yesɛa, ijmeɛ-it, yefka-yaneɣ-t-id. I tmurt n Leqbayel, i Tṛiḥant, neɣ à côté, la famille, la famille. Et si wiyaḍ daɣen, si Fransa, kif kif, xedmen-aɣ-d une cagnotte, ceyyɛen-aɣ-tt-id ar Lezzayer, pour payer, newwi akaba, ass-nni mi ara t-nawi. Mais urɛad i d-yewwiḍ wass-nni mi ara t-nawi, idrimen ad d-ttasen, ma nazzel ad d-nawi idrimen-nni, neɣ ad nazzel ɣef umuḍin-nni, neɣ azzel awi-as-d ddwa ɣer sanatorium. Ilaq ad s-d-nawi la morphine. La morphine ttaken-aɣ-tt-id au compte-gouttes. Xaṭer mi teffeɣ qala la morphine. Iḥwaǧen-tt akk medden, yeɛni ad teffeɣ, safi ttaken-aɣ tous les 2 jours, ilaq ad as-iliɣ armi d Bumerdas ar Tizi Uzzu ɣer sanatorium. Akken. Mi ad ruḥeɣ, ad ḥewseɣ les papiers, ma ad ḥewseɣ ɣef lviza, neɣ deg ulawen. I s-yenna, donc, mais c'est le corps collé, bien sûr, on l'a déjà inscrit à l'hôpital d'Amiens. On a eu l'avis des professeurs. Les professeurs, nnan-d ad t-ndawi. Walan nceyyeɛ-d irkelli, ama d, amek ara d-iniɣ, l'anapath, akk les dossiers, acu d-nnan akk les médecins. À chaque fois, on envoie. Lḥemdullah, nesɛa win, quelqu'un daɣen, d mmi-s n weltma-s ixeddem i l'hôpital Amiens Picardie. CHU Amiens Picardie. Ixeddem dinna, ça fait, nous a facilité quand même, on a de la chance, il nous a facilité, yesseshel-aneɣ taswiɛt. Xaṭer netta yettwalin les professeurs, netta nceyyeɛ-as-d les papiers, netta yettwali les professeurs. Yenna-yas ihi, fkan-aɣ-d un apport, à condition ad txellṣem un apport initial à l'hôpital. Et l'hôpital, donc, il a demandé 14, 15 000 euros. Daɣen, ilaq ad ten-id-nejmeɛ. Encore, donc, on a sollicité daɣen, neḍleb-d i leḥbab-nneɣ n Fransa, ayen umi tzemrem ad ɣ-tɛiwnem, ad nxelleṣ l'hôpital. Sleḥqen-d daɣen leḥbab, imawlan, jemɛen-d daɣen, nxelleṣ l'hôpital, fkan-aɣ-d un papier, i sin nruḥ-d ar, nruḥ i maɛna tura, il faut une autorisation du ministère de l'Intérieur i wakken ad inaqel l'avion-agi. C'est l'aéroport Houari Boumediene. Ruḥ ad nazzel daɣen, yenna ruḥeɣ, ɣliɣ deg imeṭṭawen et tout, natan, yenna xaṭer sers-itt, tura tt-serseɣ, mbeɛd je vais la passer. Yak ad Rebbi ugadeɣ, ugadeɣ, ça va prendre du temps, netta walaɣ ta yettṣubbu, ṣṣeḥḥa-s ara tettṣubbu, tazmert-is ara tettṣubbu, tazmert-is ara tettṣubbu, s le sérum i tt-nettaṭṭaf. Le sérum, ilaq daɣen ad tḍebbreḍ à gauche à droite. Leḥbab, ad sen-ibarek Rebbi, kan ulac i ɣ-d-ittawi, ad nsiwel i walebɛaḍ, mačči d netta, ad nsiwel i wayeḍ, ad ttawin-aɣ-d akkagi sérum, ḥaǧa tid-nneɣ, ḥaǧa ur t-nufi ara, bnadem ad ɣ-t-id-issukkes. Ad nruḥ, neɣ mbeɛd, nerǧa, nerǧa, uɣalen, ceyɛen fkan-aɣ-d quand même l'autorisation-nni. Mi ɣ-d-fkan l'autorisation, il fallait commencer par l'autorisation n Lezzayer, i wakken ad avoir daɣen l'autorisation n Fransa, i wakken ad yers l'avion i l'aéroport-nsen. Il faut des accords, tout ça. Mais c'est le cas. Donc, lundi, ilḥeq-aneɣ-d l'autorisation n Lezzayer, du ministère de l'Intérieur. Mardi, ceyyɛen-tt-id ar dagi, donc telḥeq-aneɣ-d tameddit, nettɛassa comme ça, ur nečči ur neswi, ad nettraǧu melmi ara d-teɣli la lettre-nni, melmi ara d-inin telḥeq-d l'autorisation. Ciṭuḥ akkagi vers tameddit, l'après-midi, telḥeq-d l'autorisation, ssawlen-aɣ-d la compagnie SOS Ambulance, ssawlen-aɣ-d, ça y est, bravo, telḥeq-d. Demain matin, à 10 heures, l'avion ad teqleɛ. Voilà. C'était 14, 5 heures mi d-telḥeq l'autorisation si Fransa. Ṣṣbeḥ zik nekker-d nruḥ-d. Ddiɣ-d nekkini akid-s, nerkeb-d bac ceyyɛen-aɣ-d l'ambulance. Nruḥ-d, arraw-is deffir s la voiture, tebɛen-aɣ-d à l'aéroport. Newweḍ à Maison Blanche. Tewweḍ l'avion, bien sûr, les formalités douanières, neqqim acḥal, akken dinna amuḍin akid-nneɣ ur yečči ur yeswi. Ara nettraǧu les formalités douanières, nsellek, teqleɛ l'avion, din din newweḍ-d. Ners-d i Bourget. Parce que les petits avions médicaux, il faut pas Orly, c'est trop grand. Il y a pas où passer la civière, il y a pas, yezmer ad yekcem l'ambulance. Donc, on nous a choisi le Bourget. Deg-s ad nawi deg-s les visas, le commissariat est à côté de l'aéroport. Deg-s, dinna l'ambulance ad tekcem, c'est un petit aéroport, tekcem l'ambulance, le temps d-yers l'avion, yekcem directement ar. Et moi, j'ai fait les formalités, la police douanière, telḥeq-d, awi-d, awi-d, am d-nexdem le visa, awi-d idrimen, awi-d idrimen, nekk ur ẓriɣ ad tebɛeɣ argaz-iw, neɣ ad tebɛeɣ la police. Ouais, où sont mes sacs ? Où sont mes cabas ? Où sont... Iruḥ, déjà kulci tturin à l'ambulance, ruḥen, nekkini akked la police. Il a fallu du temps, il a eu beaucoup de mal, ɛeṭṭlen wakken ad d-uɣalen, ad ɣ-d-awin, waḥed 3 heures. Nekkni nettraǧu, netta ur yečči ur yeswi, amuḍin d amuḍin. Nruḥ, atan, netta yuɣal wwin-aɣ-d les passeports, les visas dedans. Nruḥ-d. L'ambulancier, meskin, yenna-k, j'ai pas le droit de mettre le gyrophare, mais comme il est très malade et puis il n'a rien mangé, yebda iqerreḥ-it encore. Alors, il fallait partir. Yerra le gyrophare. Nekk, malgré que j'ai pas le droit, mais je vais le mettre aujourd'hui, je vais le mettre. Yerra le gyrophare, en avant, en avant, din din, or, le jour même, le mercredi, quand il a rendez-vous à l'hôpital. Donc, on a raté, on a loupé le rendez-vous-nni. Nnan-iyi rret s axxam. Donc, newwi-t-id ar uxxam n weltma-s, ar weltma-s qui nous ont hébergés. Nerra-t-id ar dagi. Le lendemain, c'est le CHU, l'ambulance tewwi-t. Iruḥ, newwi-t ar sbiṭar, yeqqim 5 yyam. 5 yyam, ça a commencé, chaque nuit, 1300 euros, chaque nuit, 1300 euros. Et puis, mi t-walan imaren, bezzaf, iṣubb tazmert-is, bezzaf, bezzaf, nnan les médecins, nnan, on peut pas l'opérer. Xedmen-aɣ comme ça. Donc, nekkini, le malade, et puis le neveu-ines. Le neveu-ines, c'est un biologiste à l'hôpital. Donc, partout où je vais, il me suit. Donc, c'est lui qui fait notre intermédiaire. Yenna-k, voilà, on peut pas l'opérer tout de suite. Ilaq ad nwali ad yerfed cwiya iman-is, ad yeḥlu cwiya, le sérum sya, les trucs et tout, et tout, lmakla, les poches de nutrition. Akka, yeqqim 5 jours, yerfed ciṭuḥ iman-is, nerra-t-id s axxam. Nerra-t-id s axxam. Voilà, et les factures, et umbeɛd, entre-temps, yuɣal yehlek, parce que il était faible et tout et tout, donc il avait une autre, ufan lehlak nniḍen. Heureusement, c'était pas grave. Donc, il fallait le réévacuer daɣen dans l'hôpital. Yerna-d 15 jours. Wakken i d-yerfed ciṭuḥ iman-is, yeḥla l'infection qu'il a fait. Yuɣal-d s axxam. Mais les factures, tura bdant ad ttawḍent. On a entre-temps, mbeɛd, nekkini mi d-wwḍeɣ ɣer da, wteɣ deg uqerruy-iw, ɣer la 15 jours-nni, on les a payés, on a payé les 15 000 euros-nni, nɣil dayen, ad yopéri, ad yuɣal, et c'est avéré que non, c'est pas possible. Donc, il a besoin de plus de soins, donc de plus de frais. Amek ara xedmeɣ, amek ara xedmeɣ? Bon, les gens m'ont dit, bon, tella une cagnotte, ttɛawanen s medden, ça se fait pour tout le monde, ulac lɛib, ulac, essaye de la faire. Sawleɣ le président de, comment on appelle l'association? Ay là là. Franco-berbère. Eco. L'association franco, tella à Paris, voilà. Donc, français. Le président, c'est un certain Boutouj Rachid. Yenna-as a Rachid, sawleɣ-as, wwin-iyi-d téléphone-ines, leḥbab, ceyɛen-iyi téléphone. Et c'est avéré, yessen-iyi. Même le président-nni, donc il était mon élève. Zik-nni, j'ai enseigné taddart, donc aqcic-agi taddart, sseɣreɣ-t, la famille, je connais sa famille, je connais, yenna-k a madame, armi sfehmeɣ qui je suis, yenna-k madame, kemmini d tacixet-iw, tella d tacixet-iw, c'est toi qui m'as donné les premiers cours de français. Nniɣ-as, eh ben, Allah ibarek, déjà mi k-id-ufiɣ dagi, lḥemdullah. Yenna-k ur ttugad, aql-i dagi, la cagnotte Leetchi ad teldi, nekkini ad teldi. Yeldi-tt à midi, ssawleɣ-as à 14 heures, la cagnotte était déjà fonctionnelle. Tebda tekcam-d. Mais ça va doucement. Les gens ɣilen lḥaǧa de 10 000. Donc, la cagnotte truḥ s leɛqel, s leɛqel. Les gens fkan-d ayen umi zemren. Mais ur ẓrin ara belli tḍul. Meqqar, acu neḥwaǧ, atan xilla, xilla. Tura, bon, voilà, en tout, atan, umbeɛd ara nettraǧu i leḥbab. Tanemmirt. Tanemmirt a Ḥuriya, ad tekfuɣ akked Ḥmed, tuɣsi aneggaru, ahat mačči d lweqt-is a Ḥmed, meɛna ad nuɣal ɣur-s nekk yid-k, ad nawi ameslay ɣef annect-agi, d aseqsi asertan, politique un petit peu, xaṭer tura ma nettwali a Ḥmed, Iqbayliyen teḍra-yas am igujilen bɣir imawlan, ils n'ont pas d'État, ils n'ont pas de gouvernement. Atan ad twaliḍ belli teckenṭeḍ ar Lezzayer, Lezzayer d tin ibennun ḥaca leǧwameɛ. Amana, maca les présidents-nsen am Bouteflika, am Tebboune, ma helken, nitni tout pris en charge les pays occidentaux, ama d Lalman, ama d Fransa, ma d ccab, d imeɣban, ad ttazzalen, ad ttmuqulen, ad ttemyawalen gar-asen. Nettuseḥsef, newweḍ ɣer liḥala am tagi, ahat mačči d lweqt ad nawi ameslay ɣef annect-agi, xaṭer mačči d lweqt tura l'appel, iswi n tedwilt-agi, c'est un appel i wakken Iqbayliyen ad ɛiwnen argaz-agi, Muḥend Arezqi Bumendil, ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, a Ḥma, uqbel ad s-fkeɣ awal n taggara i Ḥuriya. D acu-t wawal-ik aneggaru? Tanemmirt, Racid. Ad s-iniɣ tanemmirt i Ḥuriya, i tmeṭṭut n Bumendil, ɣef wayen akka i d-teḥka, yeɛni, c'est très émouvant. Je partage sa peine, je partage la douleur de ses enfants. Bac ad uɣaleɣ kan akkagi gar tacciwin ɣef umeslay-agi d-greɣ akkagi asertan, ad t-id-iniɣ kan akkagi s tewzel, Racid, ad k-iniɣ nekkni s Leqbayel, s Iqbayliyen, teḍra yid-neɣ am win ixeddmen ɣef nanna-s. Nanna-s as-teqqar: "A lxir-iw, mmi-s n weltma ixeddem ar ɣur-i, ad iyi-yesserbeḥ." Netta winna as-yeqqar: "A lxir-iw, ad xedmeɣ ɣer nanna, ad iyi-tesserbeḥ." Limer terbiḥeḍ ay ul, limer i nesɛi tamurt, yiwen am Muḥend Arezqi Bumendil, mačči d la cagnotte Leetchi i swayes ara idawi. Tudert-is ikkel yefka-tt-id i tmurt. Tudert-is ikkel yefka-tt-id i tussna, i wakken ad teddu tmurt ar zdat. Ass-agi yeɣli di tezmert-is, ilaq ad nesɛu ddewla ara s-d-yinin: "Aql attan ddewla n tmurt-ik dagi", ad iruḥ ad idawi ama dagi, ama di tmurt-nneɣ, mer d lebɣi di tmurt-nneɣ i ilaq ad idawi, mačči dagi. Walakin am akken d-tenniḍ, mačči d ass-is, ahat ad d-yaweḍ wass anda yiwwas ad ɣ-yecrek wawal nekk yid-k, i wakken ad nekcem di tsertit-agi. Bɣiɣ kan meḥsub ad d-uɣaleɣ ar tedyant-agi n Muḥend Arezqi Bumendil, ad d-uɣaleɣ kan deg wawal belli ad d-iniɣ Muḥend Arezqi Bumendil d argaz bu tissas, d argaz iḥemmlen taqbaylit, tameslayt n teqbaylit, zemreɣ ad k-d-iniɣ d aḥeddad n wawal. Nekkini akkagi ttarraɣ iman-iw amzun ssneɣ taqbaylit, ttmeslayeɣ-tt, meɛna mi ttedduɣ yid-s nxeddem isaragen akkenni, aṭas i d-lemdeɣ ɣer ɣur-s, walaɣ yeɛni taqbaylit i yettmeslay tetteffeɣ-as-d seg wul, yesɛa-tt deg idammen-is, mačči d aɛraḍ i yettɛaraḍ ad tt-imeslay, tetteffeɣ-d seg wul-is. Donc ass-agi tura, netta asmi yella yezmer, yefka-d tazmert-is, ama i tmurt, ama i yidles, ama i tutlayt, ama i tsertit ara ɣ-yessufɣen ar tafat. Ass-agi yeɣli di tezmert-is, ulac, ur nesɛi ara ddewla ara d-ibedden i wakken ad idawi. D ulaqrar ass-agi, ulac ddewla, ilaq ad ilin Leqbayel, ad ilint teqbayliyin, Leqbayel i yesɛan, yeɛni, tissas, i yesɛan ul, ad d-bedden i wakken ad s-nini i urgaz-agi, ur ttagad, aql-aɣ dagi, i wakken ad s-nini i tmeṭṭut-is, Ur ttagad, mačči weḥd-m i telliḍ, ur treffdeḍ ara taɛkemt-agi n Muḥend Arezqi weḥd-m, ur s-tezmireḍ ara. Ma yella neddukel s waṭas, ayen bɣun cerḍen-t-id i wakken ad idawi, ad as-nizmir. Ma d i yellan neǧǧa tameṭṭut-is akked warraw-is, akked kra n leḥbab-is kan akka yellan ar tama-s, akken bɣun sɛun tabɣest, ur zmiren ara ad t-id-fdun. Donc, ad greɣ kan tiɣri i tmeẓẓuɣt akked wulawen n Leqbayel-nneɣ, i wakken ad nbedd ar yidis n Muḥend Arezqi Bumendil, ad s-nefk afus n tallelt, u ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Yillu, ad t-id-nessufeɣ si lehlak-agi, ad d-yuɣal ar ɣur-neɣ, parce que mazal neḥwaǧ-it, nniɣ-ak nekkini aṭas i ḥefḍeɣ ar ɣur-s, ad d-yuɣal ar warraw-is, ḥwaǧen-t, atan ad t-ttraǧun, nnuɣnin, teqreḥ-iten teswiɛt-agi. Ad d-yuɣal ar tudert-is, d ayagi kan i d asirem-iw. Tiɣri-iw ad truḥ ar Leqbayel, ar yimdukal-iw, ar wid akk yessnen ara d-isellen akkagi, lxir i xedmen, ad ten-id-yuɣal mebla ma xedmen aɣbel. Atan a Racid, acu sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt i keččini i ɣ-d-ifkan awal. Azul d aḥmayan i wid i d-isellen, ad ssarmeɣ tudert ɣezzifen i TQ5, télévision n teqbaylit. Ha-t-aya a Racid, acu zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt tameqqrant, ad ken-ǧǧeɣ di lehna, di talwit. Tanemmirt a Ḥmed, akka i t-id-tenniḍ, mazal Ḥmed, neḥwaǧ Muḥend Arezqi Bumendil, neḥwaǧ tamusni-ines, neḥwaǧ leḥmala-ines ɣef teqbaylit, neḥwaǧ ɛni tirmit-ines, l'expérience-ines, acku d win yesɛan aṭas, une expérience de vie, de militantisme, de politique aussi, tamurt taqbaylit, taqbaylit uzekka, ad teḥwiǧ aṭas, aṭas, ihi d ulaqra ad s-nefk afus n tallit i wakken ad d-yuɣal s lḥiǧlan ɣer tudert, acku aṭas ad d-nesfaydi seg-s. Tura ad d-uɣaleɣ arma d Ḥuriya, ad s-iniɣ d acu-t wawal-im aneggaru, a Ḥuriya? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Racid a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥmed Ḥeddag. A gma, d ameddakel n wergaz-iw si zik, nemyussan i d-nemsetbaɛ, atan yella yečča lmelḥ deg ufus-iw. Yeẓra-yaneɣ amek nettɛici, amek nettmeslay taqbaylit, amek. Nekkni mačči widak mi wwḍen ar temdint, ar Alger neɣ ar Bumerdas, ad bdun ttmeslayen taɛrabt. Ar tura, 40 sna, nekkini Bumerdas, urɛad ttmeslayeɣ s tazzla taɛrabt. Xaṭer deg uxxam ttmeslayeɣ ḥaca taqbaylit akked warraw-iw. Arraw-iw xas i berra, akked leḥbab igerdan, d taɛrabt i ttmeslayen, mi ara yili yiwen deg, llan leɛben i sin warraw-iw, ma ad d-iḥḍer ad inṭeq ar gma-s, d lɛib ad imeslay akka s taɛrabt. D lɛib, yezmir ara ad inṭeq ar gma-s s taɛrabt, jamais. Mi d-iḥḍer ad inṭeq ar gma-s, ad s-yini s teqbaylit. Ad ihder s taɛrabt akked imeddukal-is, mi d-izzi ar gma-s ad ihder s teqbaylit, icebba-s Rebbi, icebba-s Rebbi, neɣ d lɛib i yexdem. Deg uxxam, impossible. Ulac win ad d-yaddren tawal taɛrabt, ils n'ont même pas essayé. Parce que deg uxxam d taqbaylit, baba-tsen, nekkini, deg taddart, Leqbayel irkelli, d taqbaylit i nettmeslay. Ma nruḥ ar taddart, ur s-teqqareḍ ara, ad tɣileḍ di taddart i d-kkren. Awal ur sen-yeɛriq ara. Llan lehdur ssnen nutni ur t-ssinen ara yat taddart. Xaṭer d taqbaylit toujours deg uxxam. Voilà, akka. Nekkini cfiɣ-d i temẓi-w, i temẓi-w, on était au lycée, on passait s tuffra la revue Iṭij. Ma tecfam-as-d. S tmaziɣt. Iṭij. S tmaziɣt, s tuffra ad tɛeddi akka sous le manteau, lukan ad ɣ-tt-id-afen, on est exclu. Mais on la lisait, neqqar-itt. Ttaweḍ tkeččem-d ar lycée, neqqar-itt. Lycée Lxensa, cfant-d akk teḥdayin Lxensa. Tilawin tura d tilawin. Voilà, pour wakken ad tebɛeɣ awal Ḥmed Ḥeddag. Voilà, autre chose tura, ixdem ayen ixdem, ncallah d ayen yexdem lxir, ncallah ad yaf lxir. U kenwi, la télévision TQ5, ad wen-yefk Rebbi teɣzi n leɛmer. Ncallah ad ken-iɛin Rebbi deg wayen txeddmem. U leḥbab-nneɣ akk i ɣ-d-isellen akk-nni. Wa s-as-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wa as-nini ad k-id-ihdu Rebbi. Ad d-yaweḍ wass-nni wayda, le 31 décembre, ad teɣleq la caisse, ad teɣleq la cagnotte. Ur s-teqqarem ara, ah, ayɣer ur ɛawneɣ ara? Hatah tura nenna-yawen-d akk-nni, ad wen-ibarek Rebbi, win i d-ifkan lḥaǧa ad s-ibarek Rebbi. Yiwen ur s-nettarra ara, ameɛna nṭammaɛ lemɛawna irkelli i leḥbab i Leqbayel anda ma llan. Neẓra si zik Nettemɛawan, ncallah mazal ad nemɛawan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Racid a gma. Tanemmirt-im. S teɣzi n leɛmer-ik, tanemmirt-ik. Nekni s TQ5 ad nekfu s tiɣri-agi-nneɣ d akken TQ5 tura atan ilmend n umaḍal-agi umḍin, le monde numérique, atan ttwalin-tt aṭas s wudem-agi n YouTube, n Facebook, les plateformes numériques akk i yellan di ddunit, ttwalin-tt ama di Lkanada, ama di Lmarikan, ama di l'Australie, ama di l'Afrique du Sud, ama di l'Allemagne, ama di Fransa, ama di Belgique. D akken bɣiɣ ad d-iniɣ belli yukan yal yiwen deg-wen, wigi ɣ-d-ittwalin, ad d-ifk xersum 10 euros neɣ 10 dollars kan. Ma yella nella des milliers, si ce n'est pas des dizaines de milliers, ɣ-ittwalin, yukan yal yiwen deg-wen ad d-ifk kaki xersum 10 dollars neɣ 10 euros, takumt ad tifsus aṭas. Et puis Muḥend Saɛid, Muḥend Arezqi Ubumendil ad idawi, ad yuɣal twacult-is, mačči ḥaca twacult-is ay yuɣal, ad yuɣal ay Iqbayliyen akken ma llan, akken wen-t-id-nniɣ, neḥwaǧ aṭas tirmit-ines, l'expérience de vie, parce que ad tt-neḥwiǧ isya ɣer zdat. Ihi ssarameɣ tiɣri-agi ad taweḍ, atan ad twalim ddaw l'écran-agi amek i tzemrem ad tɛiwnem. Ma yella tesɛam kra iseqsiyen nniḍen, tzemrem ad ɣ-d-tarum, ama s wudem n Facebook, n YouTube, ad ken-nwelleh, ad truḥem ad tmuqlem i tikkelt nniḍen l'appel-agi i d-yellan di Lecce, fkan-d akk les détails, yura-d yakk tudert-is, amek yewweḍ ɣer Fransa, d acu i ḥwaǧen, d acu i yehlek ar taggara. Nessaram ihi neɣ ad taweḍ, ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ akka tura, ur d-iniɣ qqimet di talwit.